I want to show you guys my Spanish speaking skills with my fiance over here. Okay, so in Bangla, almari is almari, and Spanish is Armario. and then kamis is kamis, and then Camisa. nice. Blouse is blouse because আমরা তো English word use করি, but Spanish is blouse. What do you think it is? ¿Qué piensas es blouse? ¿Cómo? ¿Qué piensas es blouse? ¿Cómo se dice blouse en español? ¿Puedes traducir? Blusa. Blusa, I guess. Yeah, it is blusa. He wants to show you his tattoo যেটা ও Google Translate করছে amor enseña tu tatuaje. Quita tu camisa ahora mismo, amor. Quita tu camisa como. If you can read Bangla, you can read Bangla. Right? It says তুমি আমার চিরকালের ভালোবাসা উজমা. আমি কিন্তু তোকে বলি নাই, okay? Amor, dices a todos que yo no te forcé porque personas van a pensar que yo te forcé a hacer un tatuaje en mi lengua. Amor, tú no me forzaste. Sí. Yo te dije hacer. I didn't force him, please. আমি ওকে কিন্তু এটা ধরে বেঁধে করাই নাই, ও নিজে নিজে গুগল ট্রান্সলেট করে করছে, সো প্লিজ ডু নট অ্যাটাক মি। আই এম ইনফ্যাক্ট আমি ওরকম মানুষ যেটা বেশিরভাগ আই মেক ফান অফ পিপল যাদের অন্য মানুষের নামে ট্যাটু আছে, বিকজ কাইন্ড অফ স্কেরি, রাইট? বাট ও করছে, আমাকে এত ভালোবাসে, আমি কি করবো আর? Amor, dices a ellos que yo soy muy buena en español, que yo soy tu mejor estudiante, okay, pero yo soy tu única estudiante, so, okay. En español, right? Claro, amor. Estamos enseñando que podemos hablar y comunicar normal. Ella realmente es muy buena estudiante. Es mi única estudiante, pero todavía es muy buena. Es muy inteligente, puede aprender muy rápido. Y estoy sorprendido y orgulloso de ella, que en muy poco tiempo habla español casi perfecto. Casi perfecto. Gracias, amor. Amor, de verdad, amor. Es porque me llaman Juana la Cubana en Cuba. Pero, okay, pronto yo voy a estar diciendo que vola. Que vola el mío. Y pronto yo voy a decir Kibolo. No, আমরা তো কি বলো es que qué estás diciendo. Vas a decir assalamu alaikum, right? Because ¿qué más vas a decir, amor? En Bangladesh todo es religioso. Okay. Que yo te digo a ti, amor. A mí tomate o algo así. হ্যাঁ, but তুমি সবাইকে বলে বেড়াবে, সরি, tú vas a ir a diferentes personas y tú vas a decir আমি তোমাকে ভালোবাসি, তুমি মানুষকে বলে বেড়াবে যে আমি তোমাকে ভালোবাসি, এটা তাহলে তো একটু বেশি হয়ে যায়। Solo a ti, amor. Solo a ti, of course. Imagine you're just like আমি তোমাকে ভালোবাসি a personas